Díobh, inniu táiméidir déanamh lámh chlásaíocht, juggling, agus tá Teddy chun Carolyn. Ceap go leor, Teddy? Ító. Baimid a gúsáid úla. Teddy, tusa sí hálan sin. Ceap go leor? Ceap go leor. Cá úl an lámh seo go dtí an lámh seo, mar seo. An sin cá an dara úl faoi, mar seo. Agus cleachtaigh go leor. An sin cá an tríú úl faoi arís, mar seo. Agus sin é. Is féidir clasna dhéanamh, mar seo. Suas agus nuas. Trasna. 8. Agus chun classes fearlam, Teddy, go bhfuil tú ré. A hain, a dó, a trí. Hup! Oh, mahu, Teddy! Agus a ríis. Hup! Ha ha! Agus an ceann déanach. Hup! Teddy! Ná bí ag ihe na húla. Déanamh muid a ríis, le a ráistí. Bud ré, Teddy? Hup! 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 Teddy? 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 Kaharashi den uair seo. Hup! Wahoo, Teddy! Hup! Hup! Teddy? Well, níl tú a fáil an ceann seo. Onion! Teddy! Slánigí!